Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Ica Milenial yang cantik jelite. Teman-teman, lagi bosen bener dah nih. Pengen ngasih yang seru-seru nih buat teman-teman. Ada banyak bener dah ondel-ondel lagi pada joget nih teman-teman. Gayanya pada lucu-lucu bener dah. Penasaran pan? Cus lihat aja nih videonya. Bang Baron, ini kita mau kemana sih? Udah muter-muter jauh-jauh begini, Bang. Udah anteng-anteng aja. Jamila lihat ada ondel-ondel lah Jamila. Oh iya. Lah, Abang apa apa? Baru ngomong aja. Wah, si abang mah taring giginya lah. Kita tungguin di mari. Nah. Ah, dia ondel-ondel. Asik dah. Sini, Bang. Sini, Bang, joget, Bang. Hah? Iya. Sini, Bang, joget di mari, Bang. Sini. Segala malu-malu ya ondel-ondelnya. Ih, bener, Bang, giginya ada taringnya nih, Bang. Bakalan gosok gigi. Oke. Dari sanggar mana, Bang? Ayu Betawi. Oh iya. Baru keluar ini. Oh. Abis gigit apaan, Bang? Iya, giginya ada darahnya. Iya. Serem bener si abang nih. Lucu bener dah, Bang. Asik dah jogetannya, Bang. Iya, Bang. Dekat Tenang banget. ada yang merinding ini. Mana habis gigit apaan, Bang? Ada darahnya. Ya Allah. Banyak bener, Bang. Bang, lihat dah, Bang. Giginya ada darahnya, dah, Bang. Iya. Makasih banyak, Makasih, Bang, ya. Iya, dah. Itu dia. Ya, makasih ya. Iya, makasih. Dadah. Jamile, Jamile. Bang, ayo dari tadi merinding, Bang. Tahu gak giginya ngape? Ngape, Bang? Itu jigong Jamile. Kebanyakan cabe. Iya kayaknya pada nyelip. Yo Jamile. Ayo dah. Nah, ngomong-ngomong tadi abang pengen nyari apa nih? Mau beli apa ya? Ayo jadi lupa ya Jamile. Iya. Ya udah dah teman-teman, yang penting kita udah dapet ondel-ondel loh.